Otururlar ha? Bau geçmeler. Ustalmayın da öğlenler koy ya. Ustalmayın da öğlenler mi? Cüre veremiz öğlenler mi? Soğuk kalktı. Sen gene. Hey! Bu yer türme değil. Ne deydi? Türme değil bu yer desindir mi? Koy. Bir yer zangıma saya. Tertibi başka bir yerdik. Oyununu botu ola desin mi? Geldiler ya sas bu işirdi. Plevanlar mı oldu mu? Niye koy? Kacılağa dedik mi? Meksağa. Meksağa ne koy? İçine eli bala etme. Fotosu değil. Kadın dağıtı kutuyor bu. Onu koy. Hasan Bey kalanı versin. Sırtımızın yüzü kutuyor bu. Kışık kalk karanlık gene. Lan şu kötü tamam. Safra gene ben arada. Zaman etti. Sonra bu kakızdım. Tüzük bilmizge kurbeye gidiyor. Ana tahtaydı sıcaklasın. Tahtaydı sıcaklasın. Sonra tuvaletke kız varım. Kaka? Tuvaletke. O buruşka çıkasın mı? İzler жатыр mı? İti. Karnım aç bitti. Ha? Karnım zaman açtı. Kimci? Meyde zaman karnım aç. Soçalmay turib toy bolur edi. Bilmezdi stoplarımız bilgende toy olur. Bunday bir de kamera koyup kebalatın mı? Mende sizden var. Hava nasıl stop kalıp ketadın dedi. Ne o? Keladi. Kim? Ya buraya keladi. Gel. Bir düş bakış. Denizin var değil mi? Denizin. Urmasın dayıga. Geldi. Hov. Ne diyorsun? Çay şunu koy. Şey çekmediyse mi? Çay şöyle düşündürme. Şey eşeğin. Kırgın eşeğin aynı anda. Özünüz yaşadıysa, özünüz yaşadıysa. Yak geldi. Şurada. Nak geldi. İhtavatım nak geldi. Şey eşeğin sattalı. Siz aldı bu sattalı. Çımız yok. İkimiz geri satın eşeğin. Geri gel. Ha! Aman da sayın, kolunuzda bütün yüksek sizin. Ya. Assalamu alaikum. Oldu. Traverimi alasın da almasın mı? Niye mi? Tanıştıracağım, Celal Hocası'na. Mal can balaşır anlamda ver, mal can anlamda. Kanday mal. Mal korkutusun değil mi? Eşin en güzel olsun diyorsun. Bozdu mu? Al. Aman da bozulur mu? Bozdu. Boz. Hayta verilir. Ne olur? Bozdu da. Bozsun. Rahmet okuyor. Rahmet gidiyor. Rahmet. Hadi verin. Anladınız kızım. Rahmet. Sıcaklayın. Sırtımızda kutak bulun mu? Sat alğamızı bilmeyiz mi? Siz de sat alasın? Siz de sat alasın. Çabuk sat alı. Bunu türme değil olur. Türme değil. Seçtiğiniz. İsteyiz mi? Ne işin sattaldın da? Al.
Nasıl sottaldınlar? Tavuk zorlagan. Tavuk zorlagan. Tavuk zorlagan. Zorlagan ya. Zorlagan men zorlagan. Zorlagan. Niye? Zorlagan yok siz niye? Niye dip boş niye? Zorlagan da şey niye? Zorlagan men istaştırım. Kurtavoy. Tabii men sizi boşladı. Ana kökörün жатқанын көрдің ба? Kökö? Дөңкиіп жатқан көкені көрдіңдер ма? Осы түрменің көкесі сол. Оянып кеткен жаман болады, жігіттер. Байқа сөйлеңдер. Kese versin ya söyle. Шуламаңдарды. Şuladın. Мен қан ішкенде бауыздап ыдысқа құйып ішемін да мен. Siz ha? Иә, сен ішсең мысалы бауыздап стаканға құйып ішемін да. Тілек айт. Ол кісі ішсе жеріне трубка тығып қойып сорады. Байқа. Jata versin, yıkтай versin. Ол адам етін жейді де ол. Тірідей. Tırdı. Manyak ben yemin. Ояндан. Var, кел атыр. Өздеріңмен көрдір. Жігермен. Кел атыр. Байқаңдар. Жауап көрдір. Mınam mı sen bu gözü? Gizli. Ya mınam mızam mı ben lan? Ben bebeğim olsun. Raz. Bela. Vay bay. Sünnetli odamız var değil mi? Gel. Niye mıran? Kudaya tövbe edersen altın kuruş kılasın değil mi? Mıran mızam bu mu? Mıran. Ne mıran? Mıran mızam. Çıkardın. Mıran kudaya tövbe edersen mızam. Vay. Ne болды, лампочка жарылды ма? Тағы ашуландырсаңдар, қалған лампочка жарылып, өмір бақи орыстың шіркеуінде поп болып жұмыс істейсіздер. Кешіріңіз. Так, қабылдаймыз түрмеге. Тест тапсырасыңдар. Тест. Сұрақ. Көкем сұраққа жауап бересіңдер. Сұрақ. Сұрақ па? Сұрақ. Жердің қақ ортасында не бар? Şehrin ortasında? Жердің ортасында не бар? Şehrin ortasında Amerika var. Töbesinde Türkistan var. Fatih. Öttük. Ne diyeyim ben? Şehrin ortasında. Şehrin kak ortasında muhit var. Ostama. Dursun İsmail. Жердің ортасында Е деген әріп бар. Ж-Е-Р. Ақымақ. Sağ meyini zıplısı var ya. Şunun da ye var mı? Жоқсың бар. Şunun da ye var ya. Bilem. Ya sen bizde 30 жыл, мына кісіге 45 жыл болды да. Түрмеде отырғанына. Anasım.
Türmede tuğulgan go bu kişi. Baldarı türmede tuğulgan. Kendiler anayaktan toy görüp Tostantıktan geldiler koy. Telege aytыңдар bizge. Sizlerge mi? Biz oturumuz nerede? Bavurum. Biz ekibimizge bir жақсы тілек айта аласың ба? Көп тойда болғанмын, айтамын, нормально айтамын. Екеуміз қач? Не дейміз, сізге кедейміз демекші. Екеуміз қачы? Екеумізге ме? Айналайын 2 жас. Не дейміз? Кішкентай көке, сіз дәу көкеме гүл сыйласаңыз, дәу көкем сізге ол сыйласын. Біреуіңіз ай, біреуіңіз күн болып, арттарыңызда жұлдыздар келе берсін. Жол тауып жолға шықты жастар жаны, ананың орындалды бастырма не болды. Махаббаттарыңыз берік, Құдай-ау екеуіңіз ыдыс-аяқ сыдырламай тұрмайды дейді қазақта. Не? Ұрған жоқ қой сендердегі. Ұратын ой бар ғой. Түсіндір. Яст толыр не болды? Екеуге дегесін ақтар не? Не, ашынан қалайсың деді ғой? Кешіріңіздер. 3-ші. Көкемнің көңілін көтеру. Көкемнің көңілін көтеру? Көкем қаны айтады. Біз шапалап ұрамыз да? Хуши. Еркет дейміз. Дискотека. Дискотека? Светомузыка. Кім? Давай. Біз светомузыка. Давай. Ай. Қақсырым. Сара? Менді сені жақсының болайын. Майда қыз жеттер. Ей. Берген. Сен бітті ғой? Тұтым ғой? Дим. Алла бұл көкеге ән айтқанда астан түсін шығып тұрады ғой? Билейін ба? Болды. Көкемнің көңілі көтерілді, демалады. Міне қасырымда. Енді жатуға болады. Ал енді жатқанда бұлай, көкеммен массаж жасайсыңдар. Сағат қанша. Көке, қайсысы? Массаж жасайсың ба? Қайсысы? Бешесіндегі ма? Жасы ма? Бар. Сағат қанша қасында жатыр, массаж жасы. Орамалың құтты болсын десең. Қосағыммен қосағыра. Ойбай. Ауысуға болады ма? Түсінбедім. Ойың басқаға кетіп қалды ғой. Бауырым, сәл болса да кішкентай болып жатқан болыпсың бойын. Сен қалай оны? Сен бұл жерде өмір бар. Өмір? Құдайға шүкір мені. Музыканттар бар. Сендердегідей фонограмма емес burada. Burada тірі. Тірі жіберіп қойдыңыз. Сендерден күшті ғой бізде. Ғашық оты жана берсін. Жұбайлардың жолдары бола берсін. Кім айтқан? Сіз. Ақымақ. Дос Мұқасан. Қазір оны Музарт айтады.